بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бокьараб нилъеца Аллагьасе гьабулеб гӀибадат-тӀагӀаталъул кири, даража цӀикӀкӀараб букӀуна гӀадамал жинда жанир гъафулаб заманалъ гьабунагӀан. Мисалалъе, бакъани как жамагӀаталда бай хирияб буго, даража цӀикӀкӀараб буго долъул, щай доб заман букӀиналъ гӀемерисел гӀадамал гъапулго ругел, хӀалтӀабада рукӀунел, цинги къаде гӀуж бугони гӀадамаца хӀадури гьабула къаде обедалдеги, цинги как баялъеги, бакъани гӀуж букӀуна, цинги бищунго цо гӀадамал цо рихха-хичун ругеб, дуниялалъулъ машгъулго ругеб заман. Гьединго тагьажудалъул как нилъеца босани, щай долъул хиралъи, даража, кири тӀадегӀанаб бугеб, щайгурого гӀадамал регун ругеб мехалъ дуца тӀадеги вахъун балеб как букӀиналъ, киналго гъафулго ругеб заманалъ. Гьел долъул цинги Аллагьас гӀемераб жо долда жаниб лъун буго, дугӀа къабуллъи гӀадинаб, цинги цоги какадаса хиралъи цӀикӀкӀараб букӀин гӀадинаб. Нилъеца бачунеб зикру, тасбихӀ, салават базаралда жаниб бачинги цоги бакӀалда бачиналдаса даража цӀикӀкӀараб букӀуна. Хасго зикру бачиналъул. Щай доб? Щайгурелъул базар буго, Аллагь ракӀалде щолеб бакӀ гуро доб. Доба букӀуна щияв чи жинде-жиндир пиша-яшавалда гьабулеб бича-хисиялда гурони цоги жоялъул ургъел гьечӀеб бакӀ. ГӀадамал гъафулго рукӀунеб бакӀ, Аллагь ракӀалде щолареб бакӀ. Гьеб цинги базаралда бачаралъул хиралъи цӀикӀкӀараб букӀуна. Гьелъие гӀоло. Гьединлъидал дол цере рукӀарал лъикӀал гӀадамал, чӀахӀиял машайихзаби, дол хас гьабун унел рукӀун руго базаралде гьагъа бакӀалъ зикру бачине. Дореги ун, кунчӀумал цереги ун, цадахъ, цеве ахӀделав бачине гуро дол. Гьадаб бакӀалъеги ун, дова Аллагь рехсезе унел рукӀун руго, дол долъул даража цӀикӀкӀараб букӀиналъ. Усамат бин Зайд, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, сахӀаби вуго. Дос цӀехола хириясде цо нухалъ: «Я Бичасул аварагила, гьаб ШагӀбан моцӀалда жаниб дуца гӀибадат-тӀагӀаталъе цӀакъго-цӀакъ кӀвар кьола бихьулила. Гьелъие хӀикмат щиб?» Аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам: «ذلك شهر», гьеб бугоха гьединаб моцӀ, «يغفل الناس عنه», гӀадамал жиндаса гъафулал. Гьеб моцӀ буго гьединго بين رجب ورمضان, Рамазаналдеги Ражаб моцӀалдеги жиб гьоркьобе ккараб. وهو شهر, гьеб моцӀ буго, ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين. Нилъеца гьабураб гӀамалал Аллагьасде зобалазде рорхулеб моцӀ. فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. Аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндеги бокьила жиндир гӀамалал Аллагьасде жинца кӀалги ккун букӀаго гьеб гӀужалъ рорхизе. Гьелъ кьола жинца доб ШагӀбаналде кӀвар. ХӀакъикъаталдаги нилъеца цо пикру гьабураб мехалъ, гьединан батизеги нилъеда доб батула. Ражаб моцӀ бачӀараб мехалъ, нилъер цо дагьаб гӀибадаталдехун цо тирхакӀичи бачӀуна, гъира-шавкъ цӀикӀкӀуна, гӀибадат гьабизе кӀалал ккола, садакъа-хайрат гьабула, цинги цо байбихьудаго, какде хьвадизе байбихьула гӀадамаца, гьагъадинаб цо чӀаголъи бачӀуна. Къоял анагӀан, анагӀан доб гъира-шавкъ свине байбихьула чияс. ШагӀбан моцӀ щвараб мехалъ, доб цинги ШагӀбан моцӀ букӀинцин нилъеда кӀочона. Щай? Нилъер пикру букӀуна ШагӀбаналда хадуб бугеб Рамазаналде ун нилъер пикру. Гьаб моцӀалдаса гъафуллъула нилъ. Гьелъ буго гьале гьалда жаниб гьабураб гӀибадат дагьабги хирияб бугеб, цоги гӀадамал машгъулаб заман букӀиналъ. Рамазан моцӀалъ тӀаде щвеледе, гьабулеб жиндирго хӀалтӀиби шаргӀалде бахъинабизе, цоги гьабулеб жал гьаризе гъолде буссуна чиясул пикру, ШагӀбан кӀочона, гьагъадинаб хирияб моцӀ букӀингун цадахъ. Рамазан моцӀалъ кколел кӀалал нилъеда лъалаха исламалъул рукну буго, ккочӀогон рес гьечӀел нилъеда тӀад ругел фарз буго. Гьанже гьаб ШагӀбан моцӀ Аллагьас нилъее рахӀматлъун кьураб моцӀ буго, нилъеца рахӀмат гӀадинан бихьун хӀалтӀизе гьабуни, жиндаса пайда-хайирги босанани, доб бачӀине бугеб Рамазаналде хӀадуризе буго. ХӀадури сундул рахъалъан букӀуна? ХӀадури букӀуна черхалъул рахъалъан хӀадурун. Гьанжего цо дагьаб кӀвар кьун, рогьалил какде рахъиналъе, жамагӀат какде хьвадизе байбихьун, цинги кӀалал ккун, араб Рамазан моцӀалъул кквечӀогун хутӀарал гӀузру букӀун рукӀа, яги гӀузру гьечӀогун хутӀарал какал кӀалал рукӀа, дол кӀалал рецӀизе. Жедо гьаб цо Рамазан щвараб мехалъ, доб кафарат тӀалъулеб, тӀалъуласа. Гьанжего Рамазан моцӀ щвелде доб рецӀичӀонаха. РецӀизеги дол кӀалалги хадур гъезаризе, гьагъадинан хӀадури гьабизе Аллагьас цинги нилъее цо рахӀмат гӀадинаб жо буго гьеб ШагӀбаналъул моцӀ. Гьединго сахлъиялъул рахъалъанги, чияс жиндего заманалда цо сахлъиялъул кӀвар гьабизе, балагь гьавайзе, цинги нилъер чанги букӀуна, нилъер доб Рамазан моцӀ битӀун гьадинаха тӀаде щвараб мехалъ уна чи обследованиялде, гьагъаб Рамазан моцӀалъ кӀал ккун гуртӀизеялъе гӀоло гьагъадинабги цо-цо хасаб фиркъа букӀуна гӀадамазул. Дов врачас дуе кӀал кквезе бегьуларин абун, цоги соналъ гъов унеро дове гъой, я унти рагӀунареб гъосда. Гьагъа моцӀалъ тӀалаб гьабун врачасдаса жиндего лечение хъвазабула гьаб Рамазан моцӀалъ кӀал кквезе ккелин хӀинкъун. Нилъеца доб жо я нилъго махсароде кквейищ доб, я Аллагь махсароде кквейищ, я дин махсароде кколарел чагӀищ нилъ. Щиясул жиндирго букӀунаха, жибго доб тӀаса нилъедаса кколаро киниса абуниги. Доб нилъеца бецӀизеги ккола, бецӀичӀун ресги гьечӀо нилъее. Цинги гьеб Рамазан моцӀ буго хадуб ккун бачӀинебги нилъеца жинде хӀадури гьабизе кколеб, цере рукӀарал лъикӀал гӀадамаца гьарулеб букӀараб БетӀергьан Аллагьасде тӀоцебесеб анлъго моцӀалъ, БетӀергьан Аллагь, доб Рамазан моцӀалъ жаниб гьабунщинаб гӀамал къабул гьабейила. Хадусеб анлъго моцӀалъ гьаруланила доз, БетӀергьан Аллагь, гьаб бачӀунеб Рамазанги жеде насиб гьабейила, гьелдеги жеде гӀумру кьела, гьебги бихьизе гьабейила, БетӀергьан, жедедайила. Гьагъадинан кӀвар кьолеб букӀараб моцӀ буго доб. Рамазан моцӀ, цинги гьелде хӀадури гьабизе нилъее бищунго лъикӀаб буго гьале гьаб ШагӀбан моцӀалъ. Гьаб нилъ жанир ругеб заман, диналъул вацал, гьаб гуро нилъ цо чучго рукӀине бегьулеб заман. Гьаб заман буго цо къоанагӀан кибе гьаб щола бугеб, сунде гьаб ина бугебги нилъеда бихьула буго. Нилъеда лъазеги лъала гьаб кибе ина бугеб къо бахъанагӀан. Гьединго гьаб нилъ жанир ругеб заман буго ахирзаман. Диналъул хьибил ккурав чиясе жинда жаниб хвасарлъи бугеб. Диналъул хьибил ккочӀев чиясе жинда жаниб хвасарлъи гьечӀеб заман буго гьаб нилъ жанир ругеб заман. Гьаб ахирзаман буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, сахӀабиязе бицараб мехалъ гьадинаб заман бачӀине бугила. Дол асхӀабзабазда ургъел чӀван букӀараб, дол асхӀабзаби гӀодулел рукӀарал, дол асхӀабзабазул рекӀелъе пашманлъи рехулеб букӀараб. Щай доб? Аварагас бицинда гьале гьаб жакъа нилъ ругеб заманха, гьале гьадинаб заман бачӀине бугин, жалго чӀаго рукӀаго, жедер гӀумруялда жаниб доб заман бихьизе гурин жедедайила, гьагъадинан дол асхӀабзаби хӀинкъулел рукӀараб заман. Нилъ гьеб заманалъ жанир руго, нилъее цинги цо кинаб букӀанигилаб кӀвар гьезеги гьечӀо нилъго щиб заманалдаги. Цинги диналъулъги нилъеца бажарухъе цо кӀарчанлъиги гьабула, диналъул иш кӀванагӀан цо рагӀалде рехизеги байбихьула нилъеца. Амма нилъ цо дагьаб цӀодор рукӀине кколеб заман буго, диналъул вацал. Имаму Гъазалияс, рахӀимагьуллагь, дос хъвала буго, ахирзаманалда гӀадамазейила жидее насихӀат гьабулев чиясдаса хвараб балкан бокьулеб заман бачӀине бугила. ГӀадамазе бокьизе гьечӀила жидеего лъикӀалдалъун насихӀат гьабизе. Гьабулев чиги гъозе бокьизе гьечӀила. Нилъеца кутакалда гьаб хасго нилъ Аллагьас бусурбабилъунги ратун, тӀадегӀан гьарун ругелъул, Аллагьас чиясе тӀадегӀанлъиги гьаб исламалдалъун буго кьун. Гьелцинги дицаги нужее насихӀат гьабула, диналъул вацал. Нужеца бажарараб хӀалда гьаб дин ккве, гьабулебщинаб жоги диналда борце. Гуронани, нилъее хвасарлъи гьечӀо гьаб заманалда жаниб. Бищун хвасарлъи буго нилъее гьеле нилъеца диналъул рахъ ккураб мехалъ. Нилъеца гьабулебщинаб жо диналъул рахъ, цо нилъеца абухъе, на второй планги рехула, рехула гокӀа, цоги жо цебе ккезабуго, нилъер иш цебе унаро. Я дуниялалъул рокъоб гуро нилъее баракат, ахираталъул рокъоб я хвасарлъи гуро. Нилъеда лъазе кколелъул БетӀергьан Аллагьас нилъ щибизе рижун ругел. Гьаб дуниял щиб нилъеда лъазе ккола, нилъеца цебеги бицун букӀана, مزرعة الآخرة бугила, ахираталъе хур бекьулеб бакӀ бугила гьаб. Гьаб заман буго гӀадамаз цо гьабураб цо вагӀза-насихӀатги нилъеда, нилъеца къабул гьабулареб, цӀалулеб Къуръаналъги нилъее асар гьабулареб гӀажаибаб заман буго гьаб. Нилъеца гьабураб вагӀзаялъ нилъее яги цӀалулеб Къуръаналъ нилъее асар гьабичӀого букӀиналъе сабаб щибха бугеб? Цере асхӀабзаби рукӀа, табигӀинал рукӀа, табигӀу табигӀинал рукӀа, дол лъабго гӀасруялда рукӀарал гӀадамал, дол Къуръан цӀалулеб мехалъ, гӀазабалъул аятал жидеца цӀалулеб мехалъ, нилъее дагь бачӀунаро къисаби дол лъалдаса унел рукӀараб куц. Къуръан цӀалулеб мехалъ кин дол лъалдаса унел рукӀарал? Гьединго бачӀуна нилъее доб исламалдеги рачӀун, 40 сахӀабиял как балеб мехалъ, «إياك نعبد وإياك نستعين», БетӀергьан Аллагь, цохӀо дуе буго нилъеца гӀибадат гьабула. Кумекги цохӀо дудасан буго, Аллагь, тӀалаб гьабулайила, гьагъаб бакӀалде щвараб мехалъ 40 асхӀаб шагьидлъана, ракӀги кьватӀун. Щай дов, жидеца цӀалулеб жоялъул магӀна бичӀчӀун дозда. ЦӀалулеб жоялъул магӀна лъан, доб Къуръаналъ дозие асар гьабуна. Доз цӀалулеб букӀараб Къуръанги, жакъа нилъехъ бугеб Къуръанги цохӀого Аллагьасул калам буго, я цо хӀарфалъ цӀикӀкӀинчӀеб, я цо хӀарфалъ нукъсанлъичӀеб тӀаде, тӀаса. ЦохӀого Аллагьасул калам буго. Гьелцинги асар гьаби батӀа-батӀа бугоха. Гьелъие бищун кӀудиял сабабал руго нилъеца доб гьабулеб вагӀза-насихӀат букӀа доб, цӀалулеб Къуръан букӀа. Гьагъаб долъ нилъее асар гьабунгутӀилъиялъе гӀилла буго, нилъер ракӀ мунагьаца бицалъун букӀин, гъат чӀван буго ракӀалъ. Нилъеца мисал босанани, ток бачунеб мехалъ, токил тел. Нилъеца доб босараб хӀалалда тӀад бугеб доб изоляция инеги ячӀун, гьаб бугеб хӀалалда кьуран нилъее гьаб лампочка баккуларо. Баккизе кканаха, доб изоляция тӀасаги ине гьабун, телги гӀицӀ гьабун, цоцазда гьагъаб кӀиябго тел цоцазда гъван гуронани, нилъее баккуларо. Яги цояб рахъ тӀаса инан цоялда букӀунги хӀетӀуларо. Аллагьасул калам бацӀцӀадаб, цинги Къуръан букӀани щиб, гӀалимзабаца бицунеб вагӀза хӀакъаб букӀани щиб, нилъер ракӀазда доле доб изоляция бугеб мехалъ. КӀиябго бацӀцӀад букӀине ккола нилъее долъ хӀасил кьезе кканани. Цинги нилъеда бокьараб жоялъул мисал босананиги, гьанже техникаялъул мисал, машинаялъул босанани, нилъеда лъала доба жаниб датчик букӀуна. Дур жанибги заправка лъунеб мехалъ доб ахӀдола, доб лъураб мехалъ ахӀдоларо доб, доб лъинеде цебеккунго ахӀдола, доб дуе сигнал кьола, гьаб жо лъунаб бугила, балагьейила. Доб нахъ машин моторалда жанисаги доб лъун хегъараб мехалъ ахӀдоларо долъул доб датчик, доб дагьлъараб мехалъго ахӀдола, мун балагьейила гьаб моторалда, гьаб жоялда жаниса нахъ лъунаб бугила. Гьагъадинанго нилъееги щияв чияс пикру гьабизе ккола, нилъеца цӀалараб Къуръаналъги нилъее асар гьабичӀеб мехалъ, гӀуламаазул рагӀабацаги нилъее асар гьабичӀеб мехалъ, доб жо нилъее сигнал буго, кватӀун ккеледе, балагье дурго ракӀалде. РакӀ дур лъикӀ гьечӀо, зикру баче гӀемер, аварагасе салават битӀе, хасго Къуръан цӀале гӀемер лъалел чагӀаца. Доб ракӀалда тӀаса доб гъафлатги, доб гъат бахъизе букӀине. Нилъее доб гьабулеб гӀибадаталъулги гьуинлъиги, долъул доб дехун рокьиги, доб лаззатги гӀибадаталдаса нилъее щвезе букӀине. Гьединан гьабичӀунани, нилъер иш лъикӀ букӀунаро. Гьединго дица нужеде насихӀат гьабула цоги нухалдаги, нилъеца бокьараб жо гьабулеб мехалъ, гьаб нилъ расандулеб заман гуро гьаб нилъ жанир ругеб. Бокьараб гьабулеб жо дуниялалъул иш букӀа, доб цогияб букӀа, диналда борце. Нилъ бусурбаби. Диналдаги борцун, гьагъаб диналда рекъохъе ине ккола. КӀиго жоялда гьоркьоб бищизе ккараб мехалъ диналъул рахъ бище. Нилъ къунаро, дуниялалъул рокъорги къунаро, ахираталъул рокъорги къунаро. Нилъеца гьаб дуниял тӀадегӀанги гьабун, дин гӀодобегӀан гьабизе лъугьанаха, хӀакъикъаталдаги нилъ гъоркье рехула, нилъ хӀакъираллъун лъугьуна. Жакъа къоялде щвезегӀанги гӀасрабазда дин гӀодобегӀан ккун гьечӀо. Ккезабизейила сахаб дуниял тӀаделъаниги кӀунги гьечӀо ккезабизе, ккезеги кколаро. Ккезабизейила лъугьарал чагӀи нилъго ккола. ГӀодорегӀанги ккола, баракат гьечӀолъиги бихьула, гьелда хурхараб чанги жоги бихьула. Нилъеца бокьараб жо гьединанго мисалалъе босанани, Аллагьасул калам Къуръан. ЧӀахӀиял чагӀазул жидер заманалда доб цӀализе щвечӀолъиялъ ракӀ бухӀун, гьанже кӀодолъидал, хӀажилъидал доб кӀоларогун, долда ракӀ бухӀун, гьагъадинан рукӀуна чӀахӀиял чагӀи. Досиги дозул къасд, мурадго букӀуна, лъималацагӀаги доб Аллагьасул калам цӀализе бокьун. Дол лъималазе, алхӀамдулиллагь, нилъер буго гьаниб, гьелъулги нилъер проблема гьечӀо, гьанирги дарсалги руго, лъималазе Къуръанги малъула буго, амма кӀвар кьолабищила абуни, нилъеца диналъул рахъалде кӀвар кьола гьечӀо, диналъул вацал. Щибаб санайл гьабула лъималазул Къуръан цӀалиялъул конкурс. Конкурсалдаса къасд-мурад букӀун дол лъимал конкурс гьабулабгила абия дагьабги лъикӀ хӀадури, лъараб жо дагьабги дозул рекӀелъ мухӀканлъизеги, доб Аллагьасул калам бищун рекъараб букӀинги додинан кӀодо гьабизе. Щибаб санайл гьабулеб гӀадинан араб соналъги гьагъадинанго конкурс гьабуар. Цо пуланаб къадар лъималазул бачӀинчӀо конкурсалда. ХӀакъикъаталда рачӀине кколел рукӀарал чагӀиха. РанчӀеб мехалъ кӀалъаларищха, эбел-инсудеги кӀалъала. Щайда гъо рачӀине гьечӀо, щайда гьаб бихьизабураб жоялда гьечӀо. Цо пуланаб турниралде ун рукӀанила лъималгун, цо биччазе бегьулеб турнир гуребила хадуб букӀараб. Рес букӀинчӀила доре инчӀого. Гьаб дица бицунеб жо буго, диналъул вацал, нужее цо-цо чагӀазе бокьаниги бокьичӀониги, гьаб хӀакъикъат дица нужеде бицине буго, нужеца къабул гьабуниги гьабичӀониги. Гьалъул хӀакъикъат гьадин буго. Цо къоялъ нилъеда лъан букӀине, нилъергоги гьабулеб иш цебе инчӀеб мехалъ, нилъее бокьараб гӀадин дол лъималги лъинчӀеб мехалъ, нилъеда лъан букӀине, киб нилъеца ошибка бищараб? Киб нилъеца гьабизе кколеб букӀараб жо гьабичӀогун тараб? Нилъеца диналдаса щиб цебе гьабураб? Я гъоб щоларо дуе, я гьаб цояб щоларо. Дуниялалъул рокъоги ахираталъул рокъоги къарулъун букӀуна. Кинабго жо нилъеда лъала лъикӀаб буго. Аллагьасе рецц буго нилъер лъимал цо хӀажат гьечӀебщинаб бакӀалъ рукӀинегӀан, гьелеб спорталдаги, цоги бакӀалдаги, цӀали-къалиялдаги гьел рукӀин. Амма диналъулгун цадахъ цо жо ккараб мехалъ, диналъул рахъ цебе ккезабула. Гьеб нилъеда лъазе ккола, гьабичӀунанани нилъеда баракат лъоларо. Гьабулеб жоялъулги баракат букӀунаро, гӀумруялдаги лъоларо, лъималазул гьабулеб жоялдаги лъоларо баракат. Нилъее бокьараб гӀадаб дол лъималги лъунаро, лъугьине ресги гьечӀо. Щай доб? ХутӀагӀан тӀадегӀанаб дин, Аллагьасул калам, Къуръан нилъеца цо расги гуреб мехалъ нилъеда бихьизе байбихьараб мехалъ, нилъ рес гьечӀо Аллагьас гӀодорегӀан гьаричӀого. ГӀодорегӀан гьарула нилъ. Цо къоялъ цинги нилъеца бетӀер кӀибикӀунгутӀизе, цо нилъерго бугебщинал гӀайбал нилъелъго ругел, доб заманалде хъвангутӀизе, заманалда гуреб гӀайб бугеб гьаб нилъеда буго. Гьадинаб заман букӀинги лъалаго цӀодорлъи гьабичӀеб нилъеда буго гӀайб, доб заманалде хъван нилъ рорчӀуларо. Гьеб буго щияв чиясул жинди-жиндир, жинца-жинца жаваб кьезеги жо. Мисалалъ, нужеца гьабураб жоялъул жаваб дица кьезе гьечӀелъул. Щияв чияс кьезе буго хабада жаниб, жинца гьабуралъулги гьабичӀелъулги хӀисаб-суал щияв чиясде букӀине буго. Амма нужее гьаб бицине дида тӀадаб буго. Бицанищ? Бицана. ГӀамал гьабунищ? Гьабунищ, гьабичӀо, гьабуна, гьабичӀо, гьеб нужер иш бугоха. Гьеб цинги нилъеца цо дагьаб нилъерго пикру гьабизе ккола. Нилъ цо-цо мехалъ рилун рукӀуна гьаб дуниялалъул рокъор. Рилула нилъ. Я хъизан-лъимал нилъеда кӀочона, радал хӀалтӀуде къаси рокъове, хутӀарабниги свободный заман баккараб мехалъ я гьудул-гьалмагълъигун, рукъги, рукъалъул агьлуги, лъималги дов кӀочона, гьанисан гьав цо кӀочона, гьадинан рукӀуна нилъ, кир ругелцин лъаларо нилъедаго. Заман-заманалда гӀаги цо пикру гьабизе кколелъул чияс. Заман-заманалда гӀаги, дир гьаб дуниялалъа къасд-мурад щиб бугеб? Метерисеб къоялъ Аллагьасул къадар тӀадеги щун, парахалъанаха щиб букӀине бугеб? Хвасарлъи сунлъ бугеб дие? Нилъеца балагьизе кколелъул, Аллагьасул каламги нилъеца цӀаличӀунани, зикру-тасбихӀги нилъеца гьабичӀунани, какде рачӀиналъеги нилъеца кӀвар кьечӀунани, нилъер сунде хьул бугеб, диналъул вацал? Гьаб заман цоги нухалъ абула, нилъ расанлъулеб заман гуро нилъ жанир ругел. ЦӀакъ хӀинкъи бугеб заман буго. Гьале гьаб диналъулгун бухьен хьибил ккурав чи хвасарлъизе вуго гьаб заманалда. КкочӀев чиясе хвасарлъи гьечӀо. Гьелцинги Нужеца пикру гьабе, нилъецаго гьабулебщинаб гӀамал пишаялъул. Щибаб жоялъул пикру гьабе нилъеца. Нилъеда жакъа гӀадинан гӀатӀидго динги биччан, бокьараб жо гьабизеги, дуниялгун цадахъ щибниги камичӀого дин гьабизе кӀолаго, дуниялгун цадахъ кӀолаго бокьараб жо гьабизе. Бокьараб хӀалтӀудайилан абуни мекъса кколаро, жамагӀат как чиясе къварагӀанани щола буго. Дусе къварагӀанани. Додинан щолареб хӀалтӀуда чиясе боголги рогьалил какги мухӀканго щола жамагӀаталда базе. Нилъеца доб ккола цин цебе тӀезабизе. Доб гьагъаб какалдаги, гӀибадаталдаги хурхараб жо нилъер лъикӀ бугони, цоги жоги, жибго жиндаго лъикӀлъула нилъер. Жибго жиндаго лъикӀлъула. Долде абула доб баракат лъейилан. Гьелцинги Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее бицаралда гӀамал гьабизе. Гьаб чара гьечӀолъиялъ нужеде цевахъун кӀалъазе ккарав Аллагьас тӀоцебе дие кьеги тавфикъ гьаб дица бицунеб жоялда гӀамал гьабизе. Хадубккун нужееги кьеги. والحمد لله رب العالمين.